Faslun. Faslun utawi iki kono fasol swiji. Faslun utawi iki iku ono fasol swiji. Fi masailin kang tetep ing dalem mertelakake pira-pira masalah. Wa adabin lan pira-pira tata krama. Yambagi kang sayugya. Yambagi kang sayugya utawa kang pantes. Lil qari'i kedue wong kang maca Al-Qur'an. Al-i'tina'u biha. Al-i'tina' iku apa? Prihatin. Oh, prihatin, Pak. Apa al-i'tina'u? Apa al-i'tina'u ngatekne? Apa al-i'tina'u ngatekne memperhatikan biha kelawan masail wa adabin. Biha kelawan kullun min masailin wa adabin. Jadi ini adalah beberapa masalah dan tata krama yang harus dimiliki oleh seorang pembaca Al-Qur'an. Iki Pak Ipung melebu. Lek Pak Ipung melebu iki mungkin menarik iki. Kan kemarin sempat ditanyakan. Al-i'tina'u. Oh, yang bagi lil qari'i apa al-i'tina'u? Memperhatikan, prihatin, ngatekne biha kelawan kullun min masailin wa adabin. Wahia utawi masail wa adabin iku kathiratun kang akeh jiddan kelawan banget. Nazkuru bakal ngutur sapa ingsun utawa kita minha saking masail wa adabin atrofan ing atrofan ing sak bagian. Atrofan ing sak bagian. Atrofan ing sak bagian. Mahzufatal adillati. Mahzufatal adillati hale den buang dalile li syuhratiha krana kuncarane kullun minal masail wa adabin. Nanti kata Imam Nawawi akan menjelaskan etika dan persoalan-persoalan yang harus dimiliki dan harus diperhatikan oleh seorang pembaca Al-Qur'an atau penghafal Al-Qur'an. Meskipun saya jelaskan secara ringkas tanpa menyebutkan secara rinci tentang dalil-dalilnya, dikarenakan betapa terkenalnya atau sudah masyhurnya penjelasan ini. Wa khaufal italati lan krana wa khaufal italati lan krana kuwatir ndawakne al-mumilati kang bosene bisa babiha sebab itolah karena juga aku takut terlalu panjang dalam pembahasan sehingga membuat kalian semua itu menjadi bosan dalam membacanya. Fa'awwaluma utawi kawitane perkara yuk maru kang den perintah bihi kelawan ma iku al-ikhlasu. Sing pertama iku al-ikhlasu ikhlas fi qiraati yang dalam maca Al-Qur'an. Yang pertama yang harus dimiliki dalam bentuk adab itu harus ikhlas orang dalam membaca Al-Qur'an. Wa ayyurida lan yen to ngarepake sapa qari biha kelawan qiraah wajhallahi ing selirane Gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sinten Allah. Wa alla yaksidalan yen to ora nejo sapa qari biha kelawan qiraah tawassulan maring nyambungne ila sayin maring suwiji-wiji siwa dzalika kang liyani ing mengkono-mengkono wajhallah. Dan jangan sampai memiliki tujuan yang bisa mengantarkan dia kepada sesuatu selain kepada Allah. Tidak boleh punya tujuan.
ngafalno Al-Qur'an ben dianggap alim, ngafalno Al-Qur'an ben dianggap hebat, ngafalno Al-Qur'an ben dianggap soleh. Gak entuk, harus murni karena Allah Subhanahu wa taala. Wa ayyata'addaba, wa ayyata'addaba lan yanto amre gawe adab sapa qori ma'al Qur'ani sertane Al-Qur'an. Wa ayyata'addaba lan yanto amre gawe adab sapa qori, berusaha bertata krama siapa qori ma'al Qur'ani sertane Al-Qur'an. Wa yastahdiru lan ngadirno sapa qori fi dzihnihi ing dalem atine qori annahu sak temene Al-Qur'an iku yunaji, annahu sak temene kelakuan yunaji bakal nulungi, yunaji kang bakal nulungi, yunaji kang bakal nulungi utawa munajat njaluk tulung Allah ing Gusti Allah Subhanahu hale maha suci sinten Allah wa ta'ala lan maha luhur sinten Allah. Jadi ini di dalam hatinya harus dihadirkan sebagai bentuk permohonan atau pertolongan kepada Allah. Wayat lulan ngaos, wayat lulan duweni niat menghadirkan niat moco kitabahu ing kitabe Gusti Allah. Wayakra'u fayakra'u moko bisa maca, fayakra'u moko bisa maca sapa qori ala haliman ing atase kondisine wong yaro kang ningali sapa man Allah ing Gusti Allah. Jadi seolah-olah pada saat dia membaca kitab Allah, seolah-olah dia telah bercengkrama atau sedang bersama dengan Allah. Dari para pembaca, dimana salah satu etikanya itu adalah banyak sekali yang sudah dijelaskan, cuman hanya diambil beberapa saja tanpa menyebutkan dalilnya, karena memang kata beliau di dalam kitab Al-Azkar ini penjelasan terkait dengan etika tata krama yang harus dimiliki oleh seorang pembaca Al-Quran itu sudah banyak dijelaskan gitu loh, dan masyhur sekali. Yang tadi itu hal yang harus dilakukan seperti halnya ikhlas di dalam membaca Al-Quran, hanya niat untuk mendekatkan diri kepada Allah, menyengaja dengan membaca Al-Quran sebagai bentuk tawassul kepada hanya kepada Allah, dan tidak menjadikan Al-Quran untuk dijadikan sebagai media untuk menggapai yang lainnya selain ridha Allah. Terus wayata'addaba dan beradab terhadap Al-Quran, seolah-olah kita itu dalam membacanya itu sedang berdoa, bermunajat kepada Allah, dan membaca Al-Quran itu seolah-olah kita merasa sedang bercengkrama dengan Allah. Dan kalau itu tidak bisa hadir di dalam benak kita, maka yang harus dihadirkan pada saat kita membaca Al-Quran itu adalah kita sedang dipantau atau dilihat oleh Allah. Jadi itu adalah beberapa etika yang harus dimiliki oleh seseorang yang membaca Al-Quran. Baik, sekarang masuk kepada fasal berikutnya, yaitu fasal yang akan menjelaskan tentang pentingnya untuk membersihkan mulut ketika kita mau membaca Al-Quran. Faslun utawi iki kono fasal suwiji wayam bagi sayukyo wayam bagi lan sayukyo idza arada dalam arekalane ngarepake sapa al-qori al qiraata ing maca Al-Qur'an, apa sing sayukyo
ayan rifa ing yen tom berseake sapa qori famahu ing tutuke qori ing mulute qori bis siwaki kelawan siwak wa ghairihi lan liyane siwak bis siwaki kelawan siwak wa ghairihi lan liyane siwak. Jadi kita ketika mau membaca Al-Qur'an hendaknya memang harus ya dengan siwak. Hendaknya memang harus disertakan dengan menggunakan siwak terlebih dahulu untuk membersihkan mulut kita. Terus wal ikhtiyaru utawi kang den pilih fi siwaki ing dalam siwak iku ayakuna yen to ana apa siwak iku bi'iwadil araki kelawan kayu arok. Untuk siwak itu hendaknya yang dianjurkan itu menggunakan kayu arok. Tapi wayajuzu tetap ini wenang bi ghairi kelawan liyane arok minal idani, tetapi boleh juga menggunakan yang lain selain kayu arok. Minal idani bayan idan menggunakan batang kayu. Jadi idan bil idani kelawan batang kayu. Su'dun tanaman alang-alang, berarti su'dun itu alang-alang. Jadi waya juzulan wenang bi ghairi kelawan sakliyane siwak minal idani bayane saking kayu. Wasu'di lan alang-alang wal asnani lan alkali utawa awu wal khirqatulan kain al khosnatu kang kasar, jadi pakai kain kasar ndak apa-apa. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono idan mimma bayani saking perkara yang rifu kang bisa merseni apa ma ing famun. Jadi boleh kita menggunakan selain kayu arok untuk membersihkan mulut kita ketika kita hendak membaca Al-Qur'an. Yang penting itu bisa membersihkan mulut kita. Wa fi usulilan iku tetap ing dalam hasil siwak bil usbu'i kelawan piro-piro jeriji al khosnati kang kasar. Salah satu aujuhin utawi telu piro-piro pendapat li ashabi Syafi'i ketuwe pendapat Imam Syafi'i. Kemudian untuk menggunakan bersiwak menggunakan tangan itu ada 3 pendapat di kalangan Imam Syafi'i. Yang pertama asharuha utawi luwe kuncorone aujah, salah satu aujah indah monggo Syafi'i ku layah sulu ora hasil, jadi ndak boleh, artinya tidak dapat kesunahan kalau kita bersiwak menggunakan tangan. Wasani utawi kang kaping pindho ai min salah sati aujuhin ya sulu hasil, jadi pendapat yang kedua boleh menggunakan siwak menggunakan tangan, jeriji tangan. Wasalisu utawi kang kaping telu ai min salah sati aujuhin ya sulu hasil, jadi yang pendapat yang ketiga boleh, tapi dengan catatan ilam yajid lamun ora nemu sapa man ghairaha ing liyane asabi. Kalau memang tidak menemukan yang lainnya kecuali tangan, tapi mosok gak kelambian rek, tapi masa ndak mau pakai baju? Kalau ndak pakai baju ya kan ya lucu gitu loh. Di baju ini kan kain gitu loh. Ilam yajidha lamun ora nemu sapa qori ghairaha ing liyane asobi. Nah, kalau memang yang ditemui itu yang ada cuman tangan, ya wis pakai tangan ndak apa-apa. Walayah sulu tetapi ini ora hasil, walayah sulu tetapi ini ora sah, ora boleh, tidak boleh menggunakan tangan illam in wajada, lamun nemu sopo qori orang yang mau membaca Al-Qur'an ing ghair wayastakulan siwakan sopo wong ordon ing arah ombone
Jadi caranya bersiwak ini. Caranya ya bersiwak. Ardon saking arah ombone. Saking arah ombone. Jadi kalau lebarnya itu mubtadian wa yastaku mubtadian hale. Mubtadian hale dan mulai bil janibil aiman. Jadi kalau dari lebar kanan dan kiri berarti lebar. Bil janibi sakelawan sisi al aimani kang kiwuh. Min famihi saking tutuke kori. Min famihi saking tutuke kori. Jadi caranya bersiwak itu dari kanan ke kiri. Wayan wilan niat sopo kori bihi kelawan siwak. Al ityana ing nekani bisunati kelawan sunat. Jadi kemudian setelah sebelum digerakkan sambil digerakkan sambil niat untuk melaksanakan kesunakan bersiwak. Itu caranya. Jadi caranya bersiwak dimulai dari kanan, dibersihkan gigi-gigi bagian kanan lengkap dengan gusinya. Qala ba'du ashabina, qala dawu sinten ba'du ashabina setengah sahabat kita. Yaqulu ngucap sopo ashab inda siwaki ing dalem nalikane siwak. Allahumma barik li fihi Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin. Itu doanya. Jadi ketika siwakan niat untuk melaksanakan sunnah karena Allah Ta'ala, doanya Allahumma barik li fihi Allahumma barik li fihi di dalam siwak maksudnya fihi ya arhamar rahimin. Allahumma do Allah barik mugi paling berkah panjenengan li maring ingsun fihi ing dalam siwakan iki ya arhamar rahimin zat kang maha welas ase. Wa yastaku lan siwakan sapa wong fi dzahiril asnani ing dalam zahire untu wa batiniha lan batine untu. Jadi bagian luar dan bagian dalam itu juga digosok. Wa yumiru lan nglakokno sapa kori asiwaka ing siwak ala atrofi asnanihi ing atase pucuke untune kori wa karosi adrasihi lan wa karosi adrasihi wa karosi adrafihi lan pangkal gusine wa karosi adrasihi pangkal gusine wa sakfi halqihi lan langit gulune kori imroron hale nglakokne latifan kelawan lembut. Jadi itu kalau dari dalam. Jadi caranya dimulai dari langit-langit bagian dalam. Jadi sing diresiki iku untu karo gusune. Jadi sampai beres terus teko mburi bagian langit iku ditarik mengarep. Alon-alon ae ben gak jatuh. Jadi pelan-pelan saja biar ndak luka. Jadi digeser dari kanan ke kiri, bagian luar dan bagian dalamnya gigi lengkap dengan gusinya. Terus kemudian mangap bagian langit-langit yang dekat ke tenggorokan itu ditarik keluar sampai ke langit-langit mulut gitu. Caranya menjalankan kayu siwaknya itu. Jadi kalau sikakatan ya berarti harusnya seperti itu. Wayastaku lan siwakan sopo kori bi'udin kelawan kayu mutawasitin kang mejono. Jadi kalau siwakan menggunakan kayu siwak itu atau menggunakan kayu yang lainnya ya ndak usah besar-besar, cukup yang normal saja. Bi'iwadin mutawasitin la syadidil la syadidil yabusati ora banget garinge. Jadi kayunya itu harus agak basah, jangan terlalu kering.
wala syadidil laini, dan wala syadidil laini lan ora banget lemes. Jadi jangan terlalu lemes, jangan terlalu lemas, jangan terlalu lembek. Jadi jangan terlalu basah, jangan terlalu kering, ya setengah basah tapi tidak lembek. Fa in istadda yabsuhu layyanahu bil ma. Wa in istadda fa in istadda moko lamun banget apa yubsuhu garinge siwak layyanahu moko ngelemesno sapa kore ing iwat bil ma'i utawa ing siwak bil ma'i kelawan banyu. Jadi kalau terasa terlalu keras terus kemudian kering, itu basahi dengan air kayu siwaknya. Amma idza kana anapun yang dalam are kalane ana apa famuhu tutuke korek mulutnya si pembaca iku najizan najis bidamin sebab gete au gairi utawa liyane dam fa innahu krana sak temene kelakuan yakrohu makruh lahu kedue korek apa qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an. Jadi kalau ternyata mulutnya itu dalam kondisi najis dikarenakan ada darahnya atau yang lainnya, maka membaca Al-Qur'an itu makruh. Begitu juga kalau kondisi kita dalam kondisi najis, itu ya juga makruh membaca Al-Qur'an. Itu yakrahu qiraatul qabla ghuslihi yang dalam sadurunge ngresiki ing fam, qabla ghuslihi ing dalam sadurunge ngresiki utawa mbaso ing fam. Jadi harus berkumur-kumur dulu. Wahal yahrumu wahal apa toh yahrumu haram. Wahal apa toh yahrumu haram apa qiraah. Wahal yahrumu apa toh haram apa qiraatul Qur'an qabla ghuslihi. Kemudian pertanyaannya apakah haram? Fihi ku tetap yang dalam jawab wajhani utawi wajah loro. Ternyata jawabannya ada dua. Asahuhu ma utawi pendapat kang luwe aso iku layah rumu ora haram. Jadi pendapat yang paling kuat itu tetap hukumnya makruh, tidak haram. Wa sabaqat lan wis dingin opo al mas'alatu masalah awalal kitab ing dalam kawitane kitab. Nah, sebenarnya persoalan ini sudah dijelaskan sejak awal di dalam kitab ini. Wa fi hadzal fasli biqayan wa fi hadzal fasli lan iku tetep ing dalam iki fasal baqayan utawi masalah kang keri taqaddama kang wis dingin opo ta zikruha nutur ing masalah fil fusuli ing dalam fasal allati qaddamtuha kang wis dinginake sapa ingsun ing fusul fi awalil kitab yang dalam kawitan iki kitab. Sebenarnya untuk persoalan membaca Al-Qur'an dalam kondisi najis terus mulut kita sedang berdarah ataupun yang lainnya, hukumnya itu sebenarnya sudah dijelaskan di depan. Sementara penjelasan di sini itu sudah tinggal sisanya saja, sisa-sisa permasalahan yang belum dijelaskan. Itu kesunahan untuk membaca, untuk bersiwakan atau membersihkan mulut sebelum kita membaca Al-Qur'an, dan itu bagian dari tata krama membaca Al-Qur'an. Lanjut.